Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Vel akibetu lil muttaqin. Allahümme veffikna lima tuhib ve terzah. Allahümme veffikna lima tuhib ve terzah. Allahümme veffikna lima tuhib ve terzah. Ezîz birawo, vawo, ewro seba heskerdene Ehlî Beyt, Hezretî Elî ve çar çîyî ki qîyamet de ez însan hesab, qîyamet de ez însan pers kenî ki xeylê muhîm ê, seba de qesî kenîme înşallah. Zeyd bin Sabit ez Resûlê Heq Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve alî naql keno ki vano pêxember nîya vato. Kam ki Elî ra heyatê dê de ve merdenê dê de, wextê ki merdo, ê ra hes bikero, hes kero, Heq Ezze ve Celle rojî ki vejîno ve batmiş keno, seba nê heskerdene Elî bi no însan emnîyet dano, îman yazmiş keno. Kam ki Elî ra heyatê dê de ve merdenê dê de hes kero, Heq Teala emnîyet yazmiş keno, îman yazmiş keno, nivîseno. Ta ki çix roj vejîno ve batmiş keno. Ve kam ki ê ra, yanî Elî ra, heyatê Elî de ve merdene Elî de Elî ra hes kero, duşmen bero, duşmen bo, no pîya hem zê merdenê cahîlîyet, zamanê merdenê cahîlîyet mireno. Ve en karê qizê dê de hesab kenî. Heq Teala hesab cêno. Karê qizî, en qiz, qizê dê de. Ve emîra, emîrê mumînan, reîsê mumînan Alî el Murtaza vano ki Resulullah Hazretî Muhammed sallallahu aleyhi ve alî nîya vato. Ez dê naql keno. Qulê Heq meştê rojê qîyamet de ning nerzeno. No çar çîyê ê ra pers kenê, ona ning erzeno, yanî karayê bîn başlamiş keno. Bu çar çî ra pers kenê evvel. Pers kenê ki xort bîyanê xo de, cewanî, genclîyê xo de tu xortîyê xo de kot xerc kerda? Anca pers kenê, omrê xo de xo kot senê kar de gurî de telef kerda? Ez cewanî, genclî însan pers kenî, omrê însan pers kenî. Ve pers ken anca vanê ki Heq Teala, memuranê Heq Teala vanê ki, pers kenê ki tu malê xo ra kot qazanmiş kerda? Ve no mal kot xerc kerda hem? Kot zay kerda? Ve çî çare ki, çarumir ki însan, ez însan pers kenê, Vano, ma heskerdene Ehlî Beyt hem pers kenê şima ra. Ma înşallah peydîne de înşallah baden açıklamış kemî ki çira no heskerdene Ehlî Beyt xeylê muhîm ê, xeylê ehemmiyetlî yo. Înşallah yavaş yavaş îno ra behs kemî ve anlamış kemî ki heskerdene Ehlî Beyt hên çî basît nîyo. Xeylê ehemmiyetlî yo, xeylê muhîm o. Înşallah ona ra hem yavaş yavaş behs kemî. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. Îlahî ya Rabbî, ya Heq Teala, axirê ma ra, merdenê ma ra ebi saadet ve xeyr tamam ke ve ma ra daxil bi salîhan bike, ma ra salîhan qerar bide. Ve canê ma ra musliman bizî. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.